hiche von chungchang hi athahbeh a kilam ahi ti jong ihe tauvin. Abana iseidoh nom u chu, Sir, ipi ti dola tua hi class nabol jing am, chule ipi ham student ijat bang nanei ham? Pathen jal a hi. Hello, loite ho, tu kachena hi Ojepu David Kakap kom ahin. Ama hi Bijang khoto oil pump khel cheh ma hi um ahin. Kahung kihoulimna hon ho, lhung kei vetpi dingin kahin tem uve. Ojepu Sir David Kakap in chu kalhung tan. Bijang khoto a oil pump khel a chi ECA compound sa a um ahin. Amasan jong ive tauvin, tuni hi sepai ho khat in guitar igalahsa ahin, Saji Tampak langa um sopi hon guitar ilahsa u. Guitar jong kahin lah ding, kihoulimpi na jong kahin nei ding ahin, alhung kei vetpi dingin kahin tem u. Sir, as, kipa um e. Channel min in chibai nan bol inge. Aphai, kipa um e. Hinge. Nan koidoh hitam sepai hon guitar asei u pin. Aphai. Saji Tampak langa sepai hon hiche guitar hi eigalahsa ahin. Amahon jong hiche channel a pat a ahin vet uva na. Hiche guitar hi ahin deilhen u ahin. Sepai sunga Pathen vahchoina ding ti ahin. Ahoisel e hin ve vo. Loite ho. Acha. Pickup jao ta chu na, sir? Jao. Nal jing. Chi alen pen a na koi tam? Chi hi 40 size ho ahi na. 41 ho jong um a pa. Ja pickup jao hi chi bou seh seh me tu ti dia hi. Acha, hoi. Adang chu hung hung dia na. Aman, ahung hung ho, aman tam na tam jam in tin. Alhom jong chu um a na. Oh. Ale, sir, amasa kalah ho sanga vang chun nasatah a hoi ta hi na. Hoi jep. Hoi jep na. Ama kisem dungjui ahi na. Kisem dungjui. Ale, ipi ham, thil khat chu amasa kahung in na, mi tampin jong nei vetpi uvin chule comment ho jong nabol uvin. Kasei nom chu, amasa kahung a kona chu guitar hung la um am, sir? Ai, aum e. O, ka kipa mong mong e. Ahung ho jong ei kithopi a kagel na. Acha. Ya hi, ministry jong all order cha kitou dang ahi jeh ahi. Ahung ho jong ei kithopi a kipa mong mong e, as, pu sang cha na. Kipa um e, sir. Insung dung hin vetsah leng e. Acha, langa jong insung khat um hile na. Apai. As, cho vang chu he kati. Nasei. Aoi. Choi class a vang hita lou pi chu na, sir? Class a hilou chu, sound check semna, recording a ding a na. Nga le chang phat kihoulimna nei ti o. Oh. Aphai sir pa toh kahung tou khom in. Amen. Ave velin kipa thu kasei e. Amen, kipa mei. Phat khat lai kahin kho thusim hon ama jong Bijang ahung um til ho kagel le. Pathen in nasatah in ama jong phatthei boh in. Chulai a chu, keini ma chang kakimuto hin, tu hin ama jong family lhingsel in aum tai. Kakipah in. Sir, najinu hi hoilai ho ham, sir? Ama hi Moreh ho ahi na. Moreh Mundung veng ho ahi na. Okay. Amin ipi ham, sir? Tinnu. Tinnu. Ale, ipi ham cha ijat nanei hon tam? Tua hi, gal lai tah a kanei hon pen toh le pasal thum tai. Pasal thum numei umlou? Um nailou. Acha, apai na, nanei hoi, kakipapi. Amen. Chule, tua na umna a hiche von ho hi, na? Hiche von ho hi. Phat khat na chu phai a New Lambleng a nana um ahin. New Lambleng na um lai in jong kei New Lambleng Central Church kahung in, Pathen thusei a kahung na a, guest ho na, neh le chah nangin jong sponsor neina bolpi in. Hiche chung kahung lai ahilou le, hiche masanga jong, phai a chu ken jong music kana jil class a kana pan ahin na. Hiti chun hinkho na kimang in chulai jong chun von lhingsel a ana um ahin. Chule tua na von nei ho, hilai i von ho hi, phai a pat na chun ahin podoh ham ahilou le, hilai a thah ana la ham, sir? Hei, phai a chu kisei lou ta chu kidalha chai kei na. Acha. Hilang i lhun jou a hi, Pathen in Ei ngailu, ei khohsah ding. Chule, ei taopi ho jal a, houbung a hihen lang na. Changval a hihen lang hijongle. Che neo neo a kithopi ho toh, class ho neo neo a la kibol ho toh na. Ta kitou dal a, Pathen in chan gei nei pui kit u ahi e. Pathen ka thangvah e. Kipa um in, von khulanga tabang bang hita hijongle, akham in ana nei lhing kit in, Pathen houna ahin, kipa um in, ama jong i gam sunga, houbung sunga music lampang apoimo dan, hiti ho jong aman thu asei a, asei gu hilouva natoh a jong pudoh khat ahin, Pathen in von ana pe, kei jong ka kipapi in, i bonchauvin i kipapi uvin, panna thei i neilou vang uvin, taonan jui u hitin. Chule, tuhin hiche von chungchang hi athah bia kilam ahi ti jong i hetauvin. Abana i seidoh nom u chu, sir, ipi ti dola tua hi class nabol jing am, chule ipi ham student ijat bang nanei ham? Pathen jal a hi taona toh thua hi na. Class chu kibol jom a kiche jom jing in tin. Tutua hi chapang hi ahung kisukhom u le mi 10, 15 tabang chu um uva na. Naocha kaho ti dam, gal masanga jong neo neo kana boipi ho jong, ola tua hi, akihung lhun le, angaichat dungjui uva, naocha kaho um ho jouse jong, Pathen natoh na dinga joi bol thei sun ta na. Amaho loi hile, relief camp a ana um mi jouse la kikou jou lou hijongle, alunglutna talent nei a, Pathen a kimang ho, i kithopina thei dan a ti ho toh hin kabol khom jin tin. Ahung kisuhto ji uva le bang le 20 chang hi ji na uva cha tu te le muna hi na. Hiti a chu um in tin. Class vang hi Pathen jal a tua jong kiche jing a na. Jingkah, so, sun toh, nilhah toh. Jan langa ho hi, ningkum a pat ana jil ho, tukum kum bul a jil ho, alit lam themkhat, scale, solo ti ho na. Alit lam pang neo khat jil ho hi special job ti dem. Akibul pan ho toh la kikoi khom thei lou jeh a chu, jan lam dem ho kaboipi jeh a na. Ahita Pathen jal a kache che jeh nau hi. Acha, ale, vei, nikhat a hi li vei bang hut li a nabol tabang a um na. Jingkah nilhah, jingkah sun. Sun. Nilhah lam, jan. Ti le dan chu. Ale, kiseimo tah a um chu nahin na. Chang chu le mun dang a potna chu boi ding ahi tan. Mi tulai hi, ama vang mi hi seithei hilou na. Tulai hi i gel sanga jong mi incheng jo jong um. Ahilou ham le ipi ham, in a jil nom jong um maithei kasei khel lou le na. Ijam tia, home tuition ti ho, am jan nan chu lekha them ho jong lekha hil nau. Nang jong thepna khat nahi jeh a, in mun a kilah nom jong um maithei am, um am ipi tia mi chu hi ipi tia. In mun a ni hil in ti ho um ji am? Chuvang chu, tam tho chu, theng theng banana. Asei u chu nu le pa ti ho vang chun, chate ho lhadoh le le di jou khat le, kikoppi phalou ti un chu, di jong di tho bana. Ahivanga hi kei hin, hah jong le home tuition vang hi, ahi tia jong kabol ngai lou. Church level a houbung a in kou uva, houbung a kitup chan a kibol ahile hi khat na. Ahilou le class hi music hi, kei mudoh le ka in tua hi, ichan a kichil them thei lou. Teamwork hi na. Teamwork. Hia chu music class mun. Ahi chu mi abol, mi loi le gol dang dang jong um a na. Ei keu kati pon. Kei deisah vang hah jong le, chate hi, school lekha jing jong chu a oi jo ho toh. Anu apa te kihemat to a chate jong lekha simsah u chu na. Chubang a chu music jong hi nu le pa te kihetto khom ding aban na. Abol khompi ding. Hia hi music class hi chang a hi thei lou ahi a chu. Jil khom ding, chule kijil khom phat le, music chungchang thu a teamwork ngai iti che ding ham na. Mihem hi music seh seh hilou, chapang tulai ho alunggel jong sem ngai. Na, ipi ham, loi le gol toh kiloi khom ding dan ho gei gei jong kihil tha chu. Chule Pathen thu lama jong, Pathen eipui dan ho, Pathen vahchoina hi ding dan, khamthei toh, nisa toh, music bol lou ding dan ti ho hi. Teamwork ngai phat le, khat na kona jong khat kitilkhou, khat na jong khat kitilkhou in tin. Hia hi, an jil uva hung het diu diu va le, di dia, ini jil khom a nang hon het di hia na. Mi chu tam kito di dan dan chu. Chang a chu iti kithep vang a, chang a them ho chu mi la kimang thei lou. Kimang thei lou, na hi. Hia chu, teamwork hi tei tei ding, loi le gol toh, lungkhat na che tei tei ding pa hi, music hi, hi di se nin tin chu hia chu, home tuition vang chu. Henge, sum dei ja chi le kiche thei chu. Kiche thei. Amang chapang sem ding kagel le, i thei lou na, hia chu. Ahung ho jing jong tua kabol ho hi chapang kon khat hi. In a kile phat jong time kitoh lou, ana vah jong choi to. In pung jan ana lhun ham, na. Phate, nahung hi pung minute jan ho lou nam. Ahile agei a le an koten inform, ipi nabol pam, ipi ji ham, ipi an hung gei ham. Chuchu kibol chet chet na, lesson kipe ho jong hi, homework ti ho hi, an jo lou le ipi toh nabol khom ham na. Ahile chan gei a hahsa ham ti hi, kibol hin tin. Tia hi chu chu, in a kache le, ama bou seh seh na. Adeh deh solfa thu a kisei le, solfa hi ol li hi chu. Themkhat la harmony bol na dia chu mi li alhom pen hi ngai na. A oja pu toh mi nga hi ngai chu. Hiche lai jeng a chu mi li la chu alto sa ding hun mi khat ngai kit nalai chu, ahi chet hi le. Tabang chu hin tin, hia hi home tuition vang hi, kei hin bol lou phamo a bol chu bol ahi na nei vang a chu music a vang chu bol long kabol ngai lou. Hicha kijil sanga chu akinaipi penpen school na. Abol um a le. Sol dingin, phatah a jilsah ding vang hi kadeisah. Nin doh vang lai a chu. Ahi e, ken jong mi koma kimo sei nom lou na. Nan sei chu apha in kipa um le, chu chu ahi e. Sir pa nasei chu, kei kom tantan a hin solve in tina hipoi. Ahi music che dan mong mong. Ama a mong mong hi changval a hithei lou ahin. Hia chu teamwork ahi jeh a, team a chu lut ngai ahi, ti ahi. Chule, ama a kicheh khat chu, lampi chu ijat, pung kal ijat ajot ham. Chapang ho hi tulai khang hi kivoppi phalouvin jong ajo khat le, anun akhan susen te ta nu le pa te hon jong jal a soldoh louna um uvin. Ahivangin, oja pu a chu ahile, hitabang ho jong chu kikamsah u hitin, alampi jotna jong vettohpi u hitin, a class phat jong chu timing kitoh chan a kibolpi ahi jeh chun. Hiche kalval a chu ahung lhun louva jongle phone in bol thei ahi. Ken jong kan phone thei ahi. Hiti ho chan a jong chu chapang ho chu vena, chule music hi lunglut sah ding ahi. Chule agu nei toh kikop thei lou ahi music hiti ho. Hiche ho, ahilou le, class a jong chu thil kiti hi min master khat hung hidoh na dinga hi thil tamtah atu ahin. Loi le pai toh kivop ding dan, kibol ding dan gei a chu music hi band ahung hi phat na chu. Hichan gei jong chu ngai ahi ti ahi. Chun mi amaho toh masa ahiuvin, amaho jong a band a hung lut uva. Hita chu ijat ham khat na master hung hiu ahin. Hijeh a chu, eiho amaho thusei jong ilah diu ahin. Eiho lungchang teitei a chu in mun a jil le iti ho chu ahile, team a hithei lou ahi ti chu isei tauvin, ina ja tauvin na. Houbung sunga jong, keyboard hintin ahilou le, guitar hintin apoimo mama khat thil ahin. Hiche hi bol thei louva poimo khat ahi. Chule thu bou hilouva, thu le la kiti ji ahi toh lhon ahi. La jong hi khohsah jep ngai ahi. Houin sunga hi na. Hia chu la hung tui thei lou teng chule thu jong tui lou hi ngai. Hijeh a chu hitabang lampang a hi music thu lam hintin, ahilou le ajil diu lampang hintin, ipi hijongle ama bang, sir pa bang hi, houin a jong hi, hiti ho a jong na kalson ji ding katahsan in na. Kache jin a, Pathen jal. Ji vahchoi la kiti jong chu Pathen thu ahin. Hia chu la chu ache hoi theina ding pa hi, amahon jong hatah a ahe diu ahi toh lhon a na. Ti chu musician khat hina a. Ti hin la sem khat jong ahin, ala sem ho jong ihelpi mama u ahin. Hiche chu ahin. Chule tunia, hilai mun a umna hi kidong kit na sir, hilai hi nangma in vang hilou pi na. Hinai lou. Ale, tua hi, hiche hi sot tah vang chu na um thei lou ding ahin. Barai na. Mun dang a umna ding na tup um am? Mun dang a hi tua khu Khingjang a khu na. In khat chu ka ngaito u ahin, dam a khong kichai ahile. Tu le tua hi, hilai jong kimo dalha pu thei pon tin, hilai jong office a, ahi in, ahi la chu, i umsah chan u tin kati na. Houbung Association in, office a hi, hilai hi na dalha ding tai, eiti lou vale chun. Houbung compound hi hin na, association a kei jong kalung among in na. La hi bol thei thei kibol ding tin. Kholanga jong ijam ta lai akidalha tho tho ding le vang chun. Kholanga in mun langa khu, hostel music, boarding type na. Jong bol thei ding ti ka ngaito ahin na. Tabang chu lunggel aum in. Tua hi, eichong ho kiboipi tha tha ho. Ale sir, tua hi la ho bang record na bol am tua hi? Tua hi, hilai vang hi recording kisum lou, kisum lou ham. Recording room ding hi sim hithei jep na hi sound track ho na. Music track ho chu ka bol a. Recording pa hi, naote ho koi koi studio bol jong aum nan. Adeh deh a kei nao, alhum pen pa Mangboi chu. Phai lang ka pot, kang doh ding kona chu class hi lang hi. Ama kana vetsah jiji a na. Chule recording jong kana dalhah pi hin tua ho ma. Dem a venga khu na. Recording bolna thei ding khat room ka sem uvin tin. Akhoh le sound track hilai kisem le. Recording khu langa khu a kibol thei na. Khoh le mixing jong chu kitho khom le le thei. Chule langa naote ho mixing langa jong kithopi ding jong aumin. Chule recording vang chu langkhat a koi ham khat chun sound track kisem a recording khu langa kibol ding e ti la na. Ama dei dan dan ji. Music tani va tu tani vang hi recording lang hi. Ta Pathen jal a class toh, soundtrack isem toh, class note ho isem toh. Pathen kipui khop set na. Khop set. Ale sir tua hi, amasan jong i video avet jal uva, hiche guitar choh ding anei tauve ti ahile. Guitar hi jam tin tu hin, hin order go hon nang kichoh go le um nam phat dia. Pathen jal a hi lai hi na. Mun khat mun ni. Tia hi kisem ahin gal masanga jong chu, mi ana la masa jong aumin. Pathen jal a loi le gol toh khompi hon. In nung sempi kit uva. Tua ngaichat dungjui a chu. Sound jong na. Hiche ka ngaicha e, ahilou va hiche ipi ti ding ham. Guitar kiu hilou va na. Sound lang, charge a sound iti control ding ham ti ho jong hi. Eima tah le kihil lou vang ahil thei. Le oja kinei chu eiho chu. Ei chu music cho ding jeh hi, sound lang mong mong training na bol angai e, i gamsung uva. Live a na. Hia chu guitar jong, keyboard jong, instrument themkhat khoi thei diu, sound system. Ajil ding mong mong jong na kigel, Pathen jal a inei u ta chu. Hia chu ipi ipi jong le. Gal chu gal hita e na. Hilang pa thu a chu bol inge tia le. Ahi mo ding umlou pi. Pathen jal a na. Eima hina chu. Tulai chu i koi kham kham, ahung lhung kham kham chu hung hite jong le na. Chu ka dei be e, iti jong le. Asum dungjui a chu. Order bol a na toh toh thei, la la thei hi na. Ei chu um thei. Apha in, sir pa jong hi phat kino tah khat a kan kihoupi hin. Guitar la ka chena na, kan houpi hin. Achaina dingin. Band hi tulai hin aum thei mong mong lou khat aumin. Class na bolna ho a jong hi khangdong ho tamjo hin. Ahithei le band in la kisa ta le na. Live in la hi music hi kitum hen lang la kisa ta le ti hi. Eini in ban i gel ji ahi na bang kom le. Khangdong ho lungsunga hi nasatah a hiche hi. I nam sunga kikhelna lentah khat pohlutna, live band a um a, la sah ding ti ho jong hi, alungtup u chan hi, ipi ham, kei hin ka kivoppi be lou hin, nangin na kivoppi, na koma hung ho hi, hitabang lunggel lungput nei a hung hi um am ti. Ajil ho hi na, atamjo ho chu hung hi chu. Ana kisei sei chu, chu hin tulai, ajil jong na phat ajil ding le. Ahile band a hung hile instrument na. Alhinga hoitah a koi ding. Chapang ho jong vetkol ngai hin. Ini sei chu hitan na. Phache ding ham, thil ho kitup che ding me kiti a, phai a kijot le, a kijot khel chu hitan na. Thil jouse kidalhai jong le tua hi. Ola drum jong, chule practice abol na ding ho jong ka ngaito jing hin. Che ho ma le, ajil ho sese jong ki practice kit in ten. Dia worship ang Pathen jal a na. Lamka chapang ho naote hon, hoitah tah bol, um ta chu. Kei jong hin, ala sa pet nu ka ngai le, jong kithanom hita. Na, amaho jal a jong hi kile ti lou ko ta chu. Jong le lai class a jong hi. Che chu, tukum vang kikum hung le ta na. Kum thah vang Pathen koma kitao hin drum jong, bass jong, ijakai ho, chapang ho kijil hon teamwork nga, phatah tah church music hin nang gospel band lang na. Cho hi, hoitah a kijil khom thei diu. Angaicha mong mong hi u chu. Ahung jil lou sen a diu chu. Chuchu hin, 93 lai a, Oja Pu Thangjangam ho in, band a live a na tum uva. Ahile khang chi dungjui a chu kikhangtou jep jep be kilou a. Ahivang a tua hi karaoke music a iti um pau. Hiche music a ipi ham track system ti dam, tia ga kilha a na. Kibol pa i chan gei um hi, in ban kipuna hin, khangdong hon puna na jal a hiche music na jil u hi, Pathen in na lungtup u na hetpi uvin tin. Chule, deisah um chu ahile sir pa in jong, taona toh thua angaichat asei ahin. Chule, ajo a dia khat an pha chu, kana kihounau um ahin. Nasatah a i nam sunga hi, live a hitia stage a la sah ding ti pa, ana kidei ahin. Aman jong von hi ana suhkim ahitan. Phai hi, pilhing jep dam ta chu phai a hi, von ho hi ana um ahin. Hinla chu chu seida taute. Lainat sa ahi, puna sa ahi, akichai tai na. Ahivang a tua sir pa i tip nom nau chu ipi ham itile. Nangin jong, na boipi chapang ho. Amaho lungtup hin hetpi in lang. Pathen jong phatthei na bohpi in tin. Amahon alungtup u chu ipi ti Kuki chapa na, ta chapa. Ipi ti tu chana mi nung pha le la live band um thei lou a. Hitia hi stage a hi, track system a i chi u ham ti hi. Puna na jal a koma hi music na jil u hi ding ka tahsan in. Hichu na thangtom nau na lunglut nau. Pathen le Oja Pun na hetpi uvin tin. Sir pan jong nasatah in hin boipi hen lang. I nam sung uva hin nasatah a, band a hung va a. Ti chu kum khat na dinga master pehdohna khat na. Ama hi chan a gei tai tina khat jong. Neo khat music show jong hi nam sunga hin. Neo khat hin bol uvin lang. Hia chun akhoh le kei jong la khat beh ni sah sah uvin lang. Sa mama ding. Ahi chun kimang leu hen, i nam sunga kikhelna khat music lampanga hung lut ding pa hi thanop a um in. Khangdong hon jong hiche lungput a lai mun na jot u ahi a le, Pathen in phatthei na boh uvin tin, i sei bang uvin Sir pan jong von hoi tah hin lam in tin, drum set jong um nai lou ahin, hiche ho a hung um a teng le, live a la i ngai diu hi, ana ngah jing u hitin, taonan kop jing u hite ti hi, achaina kan sei nom ahi in. Khangdong te ho, kitilkhouna thei ding tamtah Sir pan jong nei inte jong le, min angah tan, phat hi homtho um in, ipi jong le, hichan hin chai u hitin, tunia i kihoulimnau chan chu hin tin, damsel a i kimu kal a i seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin, mangpha. Amen. Tunia ka galah guitar chu hi, sepai hon a camp sung uva Pathen vahchoina ding tia asei jeh uva kei jong khohsahna nei tah a chu ka boipi a ka galah pi ahin. Agin hen ngai uve. Oi, sele. Chaba de. Ti di o ti la. Nang di o chun driver hon na bol na la ding che phat le hon a kihou ding ai. Pada che. Kitom ding hi jong le hung doh tapon ti. Kha cha ki ei ta. Pata. Ani le. Te. Hi nge. Gari sunga kiheng kating. Ei ha. Min Pathen a vahchoina ding ahile, kiboipi hi chu. Amalang jo akoi ta te na sa. Okay. Akiheng tai. Kiheng lut tai. Ka chi pai ta hi ding sir. Ipi na jong na class ding to ito.